Que ni con el susto se le quitara. ¿Y por qué no intentamos con los métodos que conocemos? Me parece perfecto. Nosotros sabemos de uno. Ahora debes de dar un trago y decir el alfabeto al revés. Z, X, Y, C, B, A. Bien, ¿y cómo te sientes? Creo que ya se fue. Intentemos otra cosa. Eugenia, ¿recuerdas lo que utilizaste el capítulo pasado? ¿Cuál capítulo pasado? ¿Que no es el mundo real? ¡Basta! Creo que no funcionará. Creo que mejor debo de pedir que me devuelvan el dinero. No sirvieron para hacer reír a Jericho y ahora no sirven para quitar el hipo. Yo digo que aún los conserves. Nunca sabes cuándo te servirán. Si tú lo dices. Qué rara técnica, nunca la había visto. ¿Crees que con eso se le quite? ¿Y con ella qué? ¿Cuál técnica? Solo le estoy haciendo fastidio a nuestro amigo. Así, cuando ella no tenga hipo, tendrá una cara limpia. No queremos que se vea como antes, ¿o sí? ¿Como antes? ¡Eso es! ¡Quítale eso! ¡Síganme! ¡Tengo una idea! Entonces, si repetimos todo exactamente igual como lo hizo Andrés, ¿crees que se le quite? Nada perdemos con intentarlo. Ok, muchachos. Entonces tendremos que hacerlo todo exactamente igual. ¿Igual? Sí, igual. ¿Estás seguro que no nos pasará nada? Muy seguro. La verdad, yo veo muy acostada esta calle. Dijiste inclinada. ¿Qué? Dijo exactamente igual. Ok, inclinada. Pues esa es la idea, para agarrar vuelos y tener más velocidad. ¿Velocidad? ¿Pero no es peligroso? Estoy empezando a creer que ya no quieres hacerlo. Yo igual. Pero amigo, no tienes de qué preocuparte. ¿Y quién lo dice? No pasa nada. Es más, si quieres pongo primero al muñeco de pruebas para que veas que es seguro. ¿Tenemos muñecos de pruebas? ¡Qué bien! Bueno, más bien es un muñeco que le tomamos prestado a Monse. Prestado, nadie se los presta. Shh, no interrumpas. Aún no entrabas en esa parte, ¿recuerdas? ¿Y en qué me ayudará ese muñeco? Que así verás el recorrido del muñeco y tal como lo haga, te pasará a ti. Bueno, me parece bien. ¿Y entonces? Dejamos ir al muñeco. ¿Y luego? ¡Ah, Andrés! ¿Y qué esperan? ¿Cómo? ¿Otra vez? ¡No dijimos que fuéramos a hacerlo de nuevo! Solo hay un pequeño problema. ¿Cuál es? Que no todo es igual. ¿A qué te refieres? No es el mismo deslizador. El anterior se rompió. Entonces, Este es el de Diego. Espero que no se dé cuenta. Que lo agarramos sin su permiso. ¡Mi deslizador! ¿Estás bien, Diego? Nos asustaste mucho. Pensamos que te había pasado algo malo. No vuelvas a asustarnos así. Mira que atravesarte así es peligroso. Yo también estoy bien, gracias por preguntar. ¿Y el hipo? ¡Ya se fue! ¡Ya! Pero, ¿qué se oye? Ay, volvemos a empezar.
hambre.